TTADC ni bwkhakte khwtwng bakjagai tongmano rwgwino phasalo chiching sora amchaio 200 nukhungni bumarokno khwtwng bagai yapharo tei o khwtwng rang kisa marini hingpano tiprasa bukung bararokni bagai busuk jaratei nangkukmani abono sawi khnarika MLA Poldangsu khnainadi chini mangpiliwo sir tini bo thayo khwtwng bakjagai tong hambai media friends rokno tini ang thaisok pajak oro chiching sora bisigo oro 200 buma rokno khwtwng jeta TTADC baike rohajak bobagrani wansuk mungbai abno tini oro 200 jon rokno distribute khainani phaimani sir tai kaisa social media ni bisingti khlai chung nugimano kisasek lukurok je khwtwng bagjang ni bisingtei kwbangma kogrok kasawai tongo tei o khwtwng kisisa rangmarini hingpano inti prasa kungbara rokni bagai busuk jarati nangkukma obo kicha sir nangkukmani prothom kok sanai ang jungno fan dita ngeba jung gari fan pairinai helicopter ro pairinai kintu fan to kriblina aroni bising se hamjakmani nei chini jeta kanmung chunmung chin jeta sinimung obno taknani sörungai tongthung khologoi telangthung nise khwtwng rwmani bobagrani wansuk ne buijara sanai sanai no rajniti to khainai khaigatung haibano jung chini jeta imang chini jeta bobagrani imang jung abono toise himui tongmaba bobagra khwtwng sercha daru ajer daru jung hamjagai nahaka jung hamjagai ri tong abono kotor